kawałki, ale pojawią się również te nasze autorskie. Kolędziołki, moi kochani, piękny czas kolędowania, piękna tradycja w Polsce. Tradycją w naszej rodzinnej Milówce w Beskidzie Żywieckim jest to, że rano we Wigilię młodzi chłopcy po roratach chodzą, winszują, kolędują, składają życzenia najbliższym, co by się darzyło. I my dzisiaj tutaj w Offenbachu chcieliśmy takie góralskie powinszowania z całego serca złożyć. Dziś opłatkiem się łomiemy, radość błyscy w naszym łoku. Kto wie, drodzy, co będziemy znów się łomać w przyszłym roku? Dziś się dziecię narodziło, hymny grają mu ja nie wiem. Co było odtąd dobrze było, niech zakłosty się wesel. Bóg jest dobry, żyć pozwoli i nie zabierę z tej gromadki. Za rok, który z jego woli znów będziemy łomać się łopłatki. Łot starodawnych ojców, łobycajów, łamiących łopłatkiem braterskiej miłości. Dziś powinniśmy syczka sobie życzyć wzajem. Szczęścia, zdrowia i wszelakich pomyślności. A czemu z tobą ojciec, co tak kochał syna, zechciał on przyseł na świat jako tak jedna dziecina? Któż mu kozł tyle męczyć się i trudzić? Oj, to mocne ukochani nos niewdzięcznych ludzi. Czemu z króla świata i wielkiego Boga przytuliła, przygarnęła ta stajenka uboga? To ta wielka dobroć serca najwyższego, co miłością darzy człowieka grzesznego. Płyjmy hajsyczka razem do sopki ubogi i podziękujmy tej dziedzinie najświętszej i drogiej. Hej! Kochani, możemy rozgrzać sobie rączki. Idziemy tu, idziemy z betlejemskiej krainy, szukamy tu schronienia dla malutkiej dzieciny. Szukamy tu schronienia dla malutkiej dzieciny. Muzyka! Przyjmijcie z nos na chwilę. Staniemy tu pod progiem, łączymy się krapkę i pójdziemy wnet z Bogiem. Łączymy się krapkę i pójdziemy wnet z Bogiem. Hey!